Куракансене театра кӗричченех тыткӑнларӗҫ. Шупашкарта ҫавӑн пекех оперетта фестивалӗ пуҫланчӗ. Вӑл Дмитрий Шостаковичӑн «Москва черемушки» музыкӑллӑ камитпе уҫӑлчӗ. Ӑна Мускав режиссерӗ Дмитрий Отяковский лартнӑ. Оперӑпа балет театрӗнче халиччен кун пек пӗр спектакль те пуҫланманччӗ-ха. Артистсем ӗлӗкхи автомобильсемпе килсе ҫитни куракансемшӗн пысӑк кӗтменлӗх пулчӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри театр алӑкӗ умне «Волгӑсем», «Жигулисем» пырса чарӑнчӗҫ. Питӗ интереслӗ куракансене те шутлап эп, пурте пӑхса тӑраҫ пирӗн ҫине. Кун пек машинсене курмашкӑн. Вӗсем питӗ хавас пуль тесе шутлап. Пире хамӑра та килӗшрӗ. Эпир вон ҫав машинпа ларса килтӗмӗр. Чайка машинпа. Вот ҫавӑнпа та питӗ тӗлӗнтӗмӗр. Унта мӗнле хитре пулнӑ вӑл вӑхӑтсенче машина. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн татах та тытӑнса машинсем кӑларма пуҫласа ҫӗнӗлетсе ярсассӑн питӗ лайӑх пулмалла тесе шутлатӑп. Артистсен тумӗсем те спектакльте сӑнланӑ вӑхӑта кӑтартса параҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсене тавӑрма пулӑшаҫҫӗ. Ку вӑл Дмитрий Отяковскийӗн режиссер шухӑшӗ. Театр умӗнчех куракана спектакль тыткӑнне илесси. Фойере те совет саманин стилистикине чӗртсе тӑратма тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтри тумтир, йӑлара усӑ курнӑ япаласем пурне те тытса пӑхма пулать. Москва черемушки Дмитрий Шостакович ҫырнӑ пӗртен-пӗр оперетта. Сумлӑ композитор паллӑ юрӑсенчи сӑмахсемпе усӑ курнӑ. Спектакле лартакан Дмитрий Отяковскийшӗн те ку вӑл пӗрремӗш оперетта. Вӑл пурӗ ҫӗршывӗпе 30 опера лартнӑ. Питӗрти Мариинский, Эрмитаж, Мускаври Зарядье театрӗнче ӗҫленӗ. Ку постановкӑна вӑл куракансене те хутшӑнтарма шут тытнӑ. Спектакле мӗнпур труппа хутшӑнать. Оперетӑри истори питӗ кӑсӑклӑ. Коммуналкӑсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫуртсене куҫарни ҫинчен. Спектакльте харӑсах ҫӗршывӑн историйӗнчи виҫӗ тапхӑр курӑнать. Ҫавӑнпа декорацисене те, артистсем тумсене те виҫӗ хут ылмаштараҫҫӗ. Что хорошего на свете, чем вы заняты сейчас? И о чем мечтаете, как дела идут у вас? Как Ку опереттӑна унччен Мускаври пысӑк тата Питӗрти Мариинский театрсенче кӑна курма пулнӑ. Халӗ ку постановка Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн репертуарне те кӗрессе шанаҫҫӗ авторсем. Фестивальте ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче «Марица» спектакль кӑтартаҫҫӗ. Вунулттӑмӗшӗнче гала-концерт. Сӑмах май, театрта пултарулӑх сезонӗ ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче хупӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Игорь Ульянов.